souviens du soleil de juillet dans mon âge d'homme. Cette chaleur de succès légère, enivrante, presque étouffante. Je croyais avoir conquis l'été perpétuel. Brûler les graines de la doute, j'avais juste allumé un feu de joie avec le bois de mes vieux démons. Puis le vent a tourné doucement, insidieusement. Première feuille jaunie, un et si dans le silence du matin. La mélancolie n'est pas arrivée en tempête, elle est venue en silence, comme le premier cheveu blanc. Une observation, pas une défaite. Je l'ai regardé s'installer, je ne l'ai pas chassé, fait du thé. Je l'ai regardé tourner dans ma tasse, parce qu'il faut bien apprendre à vivre avec tous ces climats, même ceux qui n'ont pas de nom sur les cartes.